Tsüngrem o ka, I want to share with you. 1 Peter. 1 Peter chapter 5, verse 7. 1 Peter chapter 5, verse 7. Ne. Nenok shisa puluba ajak pa dak yuang. Kechiaser pai nenok asoshi anep alur. Say with me. Nenok shisa puluba ajak pa dak yuang. Kechiaser pai nenok anep alur. Nenok shisa puluba ajak Kibuba Tsüngrem dak yuang. Tetezü, Tsüngrem dang shiang. Ne tenüngdaktsü ajak Kibuba dang shiang. Aser na kechi asoshi shisa pulur, Tsüngrem dak nungi yimlang. Expect from God. Kechiaser, Tsüngremi nenok anep alur. Aji tanang na. Tsüngremi asenok anep alur. Say with me. Tsüngremi ni anep alur. Ao mangateter kar lir bang. I will try to even speak one or two words in English. Nagamese bo mejembi ta share shi na. God cares for us. Never forget this. Na tenüngdaktsü kodak ka lidir liang, kechi shisa pulu khuret na dangi arudir arung, koba amala jenjang tamajung ka nung na takümji ajanga odir wang, Tsüngremi na anep alur ta asübaji nai tama no. That is not lie. God cares for you. He cares for me. Asenoki bilemtsü, mesüra ashitsü akok. Ai, Tsüngremi care sür bang, Tsüngremi anep alur bang, kechiba nisung pai ka ya shirangdaktsür? Tsüngremi anep alur sür bang, kechiba iba nisungba to accident nung südaktsü? Tsüngremi anep alur sür bang, kechiba parnok tobo chimiji ongi yama to timlima toktsür? Tsüngremi anep alur sür bang, kechiba iba lendong to ada lokdaktsü? If God really cares for us. Tsüngremji tashi tulu, Tsüngremji ain tulu, pai ajak inyaktsü akok. Aser pai anep alur, pai asenok meimer, sür bang kechiba iba lendong to ada lokdaktsü? Kechiba iba tragedy ajangshidaktsü? Kechiba iba timtem makamait ayatsüra kümbabi ka to Tsüngremi toktsü? Why? And why all this suffering if God really cares for this world? If God cares for us, why is all these tragedies, accidents, sufferings, deaths? Why? Alima nisung aikati, Tsüngremji temeim, aser pai alima meimer, aser pai nüburtem anep alur, aser pai nüburji reprangra ta asübaji, nisung aikati, no. Tiyazü aji. Ta alima nung, timtem, tashidak, accident, maji majem makamait, ajungben lendong, item atalokba jagi, Tsüngremi asenok ya anep alumar sür. He don't care. Ta nisung aikati Tsüngrem anema bilemer na. Nenok kari yamaji mapang kar nung bilema li nunga, iba tangatetba tebilembaji melenshang no. Tsüngremji kotek ka tajung, aser pai kotek ka asenok anep alur, Yamaji tamajung asenok anema inyakba tsükchir ka lir, aser pa tenüngji Mojing, Satan. Unfortunately, some people don't believe that devil exists. And that is a great deception. Tesüngmangtsü pelar Mojingji aji, ai, shitaka, ni malia ta nai amangerji, ni sang no. Ser dang pai tamajung jenti ano inyaktsü aji na. Mojingji tamajung, tekülak, pai na sembar, pai na junga alibaji merprangner, pai na Tsüngrem külembaji pai merprangner, pai na senepi arubaji jashir, nai lai azüngba nungji pa tawaktsü adur, aser nai sarasademba nungji temenen Mojingji tesüngmangtsü jashir na, anungji na tezüdangdaktsütsü, na jashidaktsütsü, na sütsüba, aser na nokdangtsüba pai tesüngmangtsü tamajung jenti inyaktsü. Are you with me? Shinga mali na. Are you with me? Thank you. Kanga serious putu ni kena nia munguidang. Anungji ai lanurtem, na fasting agizüba jangra jangra dang arnemangjo. Mood raksatsüba situation ka arutsü dang fasting tenzüktsü ana zaji. Don't cancel your fasting just because of that. Enemy will be very happy. Oh, ni ko. Na. Karbo tila teri nung jashiba nisung lir na, oversensitive. Kanga moody. Touch me not flower dang mesüra na parnokji. Mopung marur dangbo, kecha mopungshi dangbo, kanga dang healthy, green. Ta dang sangjo. Ta dang ya adoksa odang. Tila ka nung, jashi adokba, yiro adokba, motapsa adokba, aserbo tainyaktsü manyak liasüba na. Itemji aja Satan tesüngmangtsü ayong ayonga dang, tila teri ka dang yokangja pa dangji odang, ajungtsü aja kida dang na. Mojingji asüngwa expert masü dang junior na tanü sünga experience malir temang kar yoksa o parnok dang jagi, ya, tila teri ka dang disturbance arutsü nung dang cancel asü dang no parnok jagi na. You have to be careful. Iba ama tsükchir ka aliba jagi, pai alima nung tamajung jenti inyar ja. Mamangertem mulungjang shisatsü nungji, temenen Mojingi tamajung bilemtsü inoktsür, tamajung inyaktsü shisadaktsür, aser Yob-er indang osettsü südo, aser kisü shiruru ajunga nisung shisatsü nung Mojingi inoktsür aoyadaktsü südi na. Are you with me? Tragedies. Aser Yob tebutsübo Tsüngrem nem tongtsü südi. Yamala agütsüba Tsüngrem, I don't want to worship. See, that is how it happens to many of us. For all the tragedies, we blame God. For all the bad things that happened, we blame God. And all the good things that happen, we take the credit. Meranga bushiba agi di. Meranga inyakba agi di nia. Tsüngremji odang ao ni pa lir ko. Aser pa yarir ko saka nia meranga inyak ao di. Je. Tamajung ka ta lokra. Kaiba. Kaiba ya ta lokdaktsü. Kaiba yamai südaktsü. Kaiba sarasadem lang, kaiba nai merprang. We blame God. And who is happy? Our enemy, the devil, Satan. Ano alima nung tamajung atalokba responsible agizübaji, it is you and me. Man is also equally responsible for tragedies, for sicknesses, and for all kinds of sufferings. We are also equally responsible. Chiyongtsü tamajung chia chia tashi dang adoktsü hospital ya aotsü. Shiba tai, asenok tai do na. Are you with me? Yi jemer kari anitsü, kari tsoktsü. Shiba tai, asenok tai ado. Sa shiba nem tongtsütsü, Mojing nem tongtsütsü kena aja. Na? Yi jemer kari anitsü, kari tsoktsü, kechi ashitsü driver bai. Tanak ka tawa ta dang sü. Aji tetsür. Aser oda ni kecha memetet oa doka aser tsükoka na. Ijemerji tanakji kang mazü na sema angutsü do na. Are you with me? We don't take responsibility of our own actions. Na? Mashir chiyongtsü ajitsü tashidak adoktsü. Je. Mozü chia, treatment chia, sariben nakia, aneba lutsü, mejungra oda sarasadem danga, Tsüngrem dang tezü adangtsü. Who is responsible? We are responsible. Telok tajung, school, college tajung nung azünger, lesson junga mabushitsü, fail asütsü. Kechi, sentepi mo liasür, sarasadem mesü liasür na, tetsür janoka, Mokokchung nung masü o tanga town ka nung. Class 12 nung fail sür dang, kidang room tulung nungi madoker sarasadem jang ta asü. Ni sarasademtsü ya aji ao. Tanütsüla ji room nungi adok. Uncle, dusra manu hoile moi nolabole ase, apuni howa pora olaise ta asü. Apuni enika moi ke morom kora toh bishi khushi ase. Bohibi. Ki hoise ta asü nung, class 12 nung fail asüba. Subject ana nung. Isor pora fail kori dise ta asü. Oh, acha. To itu duita subject tu Isor pora loi ta asü nung. Enika tu nohoi, hoilebi moi bishi prarthana korise to. Aro moi tu worship leader ekta ase. Na? Ni kanga sarasadema ya aser ni worship leader ya Tsüngrem tenzükba nisung. Kanga junga aji. Na study koma asü ta asü nung. Song practice o program nung sendedang study bo mapangbo kanga o madoka ta asü na. Sa sarasadem sa nia Yisu meimer ta asü, no, no. Sarasademba ya majungtsü aji. Ne teinyaktsüjibo Tsüngremi meinyaktsütsü ao. What you can do, God will never do it for you. Are you with me? Tenük tena toktsür mereprang senden nung Tsüngremi na angel yoker anir maotsü ao. Telok tajung agütsür, school tajung nung admission agütsüdaktsür, mapang tajung agütsür, lesson mabushi sarasademer dang zülu nung, oda shia Tsüngremi angel yoktsü masü to zülua bener na, ajizüka kara dang dang. God will never do that. You need to know this. Na Tsüngrem sülen active, sentep senji nung temerang, sarasadema aser, nai Tsüngrem tashi angar, kanga junger, saka aji inyakba agi, ne teinyaktsü ka meinyak, nai Tsüngrem nungi expect dang tesüma. Tsüngrem temoatsüji anüng nungi kecha metsüker ao. Tsüngremi ne nem taochi, tashi, mapang, temoatsü agütsütsü, aser na inyaktsü, atsü. Are you with me? Narikol tong azüng nungji mener narikol tsükdak jang ta dang sarasadem nung metsüksa aji. Na meranga azük jagi tur rangzüka bener alua, wabo aji züla o. Are you with me? It's just like that. Ni Tsüngrem o mangateter ja, Laishiba mangateter ja. Azünger, mazünger. Züngdar mazünger to na ji. Mazüng nung angatettsü masü to na. Am I right? Asenok ya lai ya temulung agüja mazüngba ima angateter o. Yimtsüng tashi nung cable lir dang ya, cable. Tansürtem to serial aruba to Hindi nung. Angateter bang aja. Yimtsüng atena modangba tansürtem. Aserbo otsü ajak rasa ashir dang. Aserbo yangji aliba tatalokba accident kar lir bang pa nüksa alur na. Hindi tashi yamaji angateter. Kechiba, temulung kecha reprangba jagi ako. Temulung kecha reprangba agi. Ato reprang dangbo pa taraksa merakser. Süngu ajemi ama aor, tsübeni ama aor. Kani dang asüta mener dang. Zepta dang repranger na. Laishibabo, pei oshi nung, mangateter aser ta. Something is wrong. Mazüngba agi to na, temulung magütsür ta. Anungji asenokja, we are equally responsible for tragedies, sufferings, failures, loss that we experience in our life. Temenen moijing tsükchir denji külemi. Ajak shi lir ao. Sa Tsüngremji o tajung aja. God is good. All the time, God is good. Kanshidi ni, God is good. And all the time, don't forget that. Even when bad things happens, God is still good. Pai tamajung meinyar na. God is still good. Junga alidang ang Tsüngremji tajungba süa aodi. Asenok taküm nung, shirangba, makamait, shisabulu, timtem, rejection, aser nükjidong matalokba mapangji Tsüngremjibo tajungsa ja. God as a person is good. Aser pai kechi na asoshi inyaktsür, ajakji pai tajung dang inyaktsü. Aser tajung ka ataloktsütsü asoshi, Tsüngremi tamajung mapa agi mataloktsütsü. I hope you are with me. Tiyazü jembia Tsüngrem sentong ataloktsüba shinga memerangtsüla o. Na? Karbo tiyazü jembia Tsüngrem sentong ataloktsüba sa meranger odi. Mokokchung masü ano tesem ka nung tantsür ka dini ken aja sarasademtsüba. Par jabaso samarua asü sarasademtsüang ta. Aser pa ya kanga dang worship leader tajung asüba o mapang ka nungbo worship leader tem, don't worry, no. Saka pa kanga mejungi backslide süogo ja tang ya sarasademjang nai ken ta asüji mapang reprang teper ni ao. Aser tantsü jagi sa shia ano kü dang phone nungji na. Pa yamaji yi jema backslide asünga na temulung sentsü tila o, mon bishi chutu ase. Nai pa dang ya arishi ta tsü ta dang shiangjo pa tang temulung meyiptsü ta asü. Je. Tiyazü jembia tanurji melenshidaktsütsüba. Tiyazü jembia Tsüngrem tenüng nung, tanurji Tsüngrem dangi arudaktsütsüba sentong onok tena train asür ya joko tiyazü jembitsüba na. Anungji ai ni sarasadem dang arutsü aser I went. Tanubo sangji ni ngura oksa na. Parnokji kanga junga plan sür dang liasü. Niji ao nung tantsüla jang taoksaba. Pa yang aja sür nung. Ni ya joko kejang melangzür na. Aya, apuni aise, kinika kurikena apuni aji to ta asüji ni ya kejang mashir. Pa ya jaba ao sür nung nibo. Tsüngremi tetsür nem ya tolok tulu planning atema azüji. Kejang mashi, ta ali nung. Par jala ya, uncle, aibi, aibi, ta sür anir to. Acha, acha, ta sür. Asangurbaji anir to. Tetsü to rang nung china wor joko na. Idea bo kanga lir ya. Ta sür, anga danga ao nung. Tetsü tebu nadak tezüng metsüba, temulung yuruba agi backslide asüba asü ya. I'm not encouraging you to blame your parents like that. Saka pa ya kanga Tsüngrem metetba nisung aser pai ashiba agi parnok college nung azüngdang ni revival ya idang pa temulung meyipa asü. Aser kanga dang kü den ajurutepbaji pa dang Tsüngremer taochi tekümtetji pai kanga dang nükla ya arua pa Khrista agizükba mapangji bilemtet na. Aser jaba dang ni joko Tsüngremer mapa inyaker, tetsür tajung ka den saditsüba jembia ali nung ketsü kübu nati sayuba tetsür denjang liang ta. Kanga dang iba sentong anema ji arua. Anungji ni ait oja oba, Tsüngrem sentong asüngdanga sarasadema kena ya jembia o. Aser Tsüngrem tenzüker den sarasadem danga Tsüngremi mulungra ta parnok ya shiogo ta asü. Nisung asem lir ya parnok teti sarasademerji na. Par asem purungi Tsüngremi mulungra ta asü. Saka tetsü tebu nati tangarang ka sayur. Aji piladaktsütsüba sarasademer asem nemdo sempet tera tera agütsü aserbo nena Tsüngremi memulungra, nena ali nungbo ar mashitsü ta dang shindaktsü di anoji. You understand? Ni ya imaji anishitsüba merangba o ya tantsü jagi. Ni ma ta asüba idang ashi. Anungji asanguba do tesümangtsü temulung shiranga pabo Tsüngrem tsüburji aser teti sarasademer asem dogi imaji ashida. Aiba aser kanga dang jaba temulung raksa tena do joko separate asü. Break up asü na, break up asü, break up. Okay. Onokbo cut up ta dang sa asü jagi ta. Taser pa do kanga dang temulung shiranga sentep bibo aor sarasademji aser saka joko na mezüng nung aliba zeal, passion to joko samar aliba mapang. Parnok asemi par tsürabur o angar jembiba to pai angateta aru na. Pa yangji tesümangtsü yuru jashir tawaksa adur na. Anungji, Tsüngrem nisung ya tashi inyaker na. Aser tsürabur ya, Tsüngrem metsübu ya tashi tiyazü jembidaktsür na sür. He started drinking. Anungji ni pa dang na ya jembaji agi tiyari angur sü mangur, relief angur mangur, aser aji agi na iba kur ji aor maor ta asünung, kechi tiyazü jembitsü. Ya jembaji agi ang olda ano ni guilty feeling onsar lir ta asü. Na Tsüngrem chir asüba agi guilty feeling ji aitra wa yi. Tsüngrem tanelai, na dang ya jembaji. Ta ya, ya majunga, ya temenen na ta, Tsüngremi na dang sayur aji. Tao nung nai, temulung mepa yiji tokja, Kibuba den recommitment agitsü asü ta. Hai ta ja pa kena sarasadem na. Tanemi rongnang nung tetsü do. Ta anga liasüji, tanemi lawar aitang na ta sür, mendaktsür, tebu tena ta mendaktsür. Parnok tsüngda nung, tatok agütsütepsü, tatok meshitepsü, ni kenu kar shir itbem inyakyimji, teka amtepa ta semangtsü juteba sarasadem na. You understand what I'm saying? Tsüngrem sentong kaji, ataloktsüba atema Tsüngremi kodanga tamajung agi mainyaktsü, matalokdaktsütsü. Saka nisungi tamajung inyakba nungjia, Tsüngremi tajung melena aji asenok asoshi teyari dang kümdaktsütsü. Kechiba Tsüngremji tajung lir na. Hallelujah. Yosep to teti nungeri yokaji südi. Yosep to teti nungeri leader makümdaktsütsüba, jenjang temaba meyoktsüba, tenük merema yokaji südi to. Sa Tsüngremi iba to, Egypt lima nung pa chuba mendeni yoktsüba mapang ka kümdaktsü südi to na. Hallelujah. Because God is good. He cares for you. Amen. Ano ai, ni kanga dang Tsüngrem tenüngsanga shisadangba kaji, Tsüngrem memetetdang na kotek ka samaro, kotek ka bulia, kotek ka mapa tamajung, temenen nung senidir senzaka, Khrista dangi arua temulung mepa, Yisu ajururbo, tamajung ajak to testimony tajung kümtsür na ano. Amen. Saka kena aji akümtsüba senzang ta shima sao ni ya. Tang yagi ao, tang yaritsü ao ya. Anungji this is enough. Hallelujah. Sometimes young people are too quick to connect, you know. Aser bang ni ano testimony tera olushia yanglushitsür ta, aji inyaktsüba, ni mashir ko aji. Asenok ajakji tashi maiba nisung, this is enough for all of us. Amen. Sa Tsüngrem ajungbaji aji aka aji. Tamajung ajak, tamashi mapa ajak. No. All the deeds of foolishness, all those evil, all those sinful lifestyle, when you turn to Christ, will turn for the testimony that can glorify God and inspire other people also. Worship team nung ano drummer ka liasü. Worship tesüngmangtsü junga atemer na drum ji. Asenok pa atemba medang. Drummer baji jungra. Testimony shiang, ta aser shidaktsü. Pa terbangtsüji odang angel amedang na. Aser tenlaki dang Tsüngrem ken tena, Tsüngrem külemerji ano odang ji angel madakshi kechi lir to ji. Odang onsara junga nisungi mera ketar bang na aküm keta dang. Ta asünung pa testimony ji koma ashi, ni ya yi chibu asa ta tenzük. Yi chibu na. Are you with me? Yi chimer nisung masü yi chibu aja. Oda pa tebokji adang chibu amedang, yi chima chima odang ta sübu koi ka zoktir odang, pai balansa meraksa odang jemteter na. Aserbo mashi nung mejangtsü, mashi chiyongtsü, soshiji litra, teshi nema nema odang asemtsü. Nisung ajaki sembar joko, kinunger ya joko mokong merar na, yamaji liasüba, Tsüngrem nisung kati arua Tsüngrem o shia sarasademja, pa dak temulungjang nung Tsüngremi kongshia, pa temulung mepa asü. Je, aserbo joko ajak to testimony akümsüdi. Nenoki tangaba amaji dang, tadang, nüburtem jagi angar na. That is also another goodness of God in our life. Tsüngrem bushiba, Khrista bushitetba, yangji na kecha taoksa mali ao. Tsüngremi ajak anebalur. God cares for all. Anungji anü tesangwa ja, asenok agishitsüba, team heat nung, asenok agitsü asoshi pai distance shitak nung toksa ao ya. Inch ka dang alu nung dang maremtsü ao. Terang ao nung ano, aja majungtsü ta. Tzü mopung ajakji Tsüngremi asenok repranger temper sa toksa ja. What a good God. Mapang shitak nung pai süngjang lijang asenok nem agütsür ja. Süngjang lijang agütsüba mongbujibo Tsüngremi adak teta toksa ao. Asenoki mongbu masüdang süngjang lijang magütsütettsü ao. Are you with me? Tsüngremji, He is a very caring God. Ano pai asenok onsara special sa anebaluba purji shirnok. Khrista akartem. Those who have received Christ. Because in Christ we become the children of God. We become God's precious children. Anungji Khrista akartemjibo, Tsüngremi ano special sa anebalur na. Tsüngremi ne indang bilemer. Tsüngremi ne indang bilemtsür. Tsüngremi pa indang bilemtsür. Tsüngremi kü indang bilemtsür. God thinks about you. Have you ever thought about it? Tsüngrem mulung sentsü lapoker reprangdang nung, yangji na lir ni lir ao. Is thinking about you and me. Psalms 40 verse 17 nung yamai shia lir. Psalms number 40, aser 17. Tenüngsang Ken 40, aser tukong 17. Please follow me. Kü sülen ni. Saka ni sensaker aser anünger. Aji saka Kibubai ni atema bilemer. Na kü teyari aser kümzükba, O kü Tsüngrem, menua teli. Ni sensaker, ni maka, saka Kibubai ni bilemer. Kibubai kü indang bilemtsür ta. Aji Dawid ya shiba masü Tsüngrem tanelai pa ajanga jembidaktsüba aji. Kechiaser Tsüngrem mulung sentsü shinga angutsü makok. Dawidi angutsü makok. Solomoni angutsü makok. Pauli angutsü makok. Sa Tsüngremi pa mulung sentsü nung, pa shisatsü nung, pa tebilemba nung, aliba asenok dang sayur aji. Tsüngremi ne indang bilemtsür, arenla, merenba, yashila, wabangba, na, akala, temsüla, yangerba, ne indang bilemtsür ya. He thinks about you. That much he cares for you. Yangji Tsüngrem sentong alir aji. Tsüngrem sentong. Anungji ang asenok yagi mapang kar nungbo aseni memeshiba odang Tsüngremi agütsür südi na. How many of you have experienced that? Memeshi dir nung odang Tsüngremi agütsüba. Okay. Asenok ter pungu ji alir ya. Thank you. I'm sure even others. Nai sarasadem masü, naibo aji mebilemtet, sa Tsüngremibo aji tashi bilemteta, nenem kü nem agütsür ya. Because he thinks about you. He cares for you. Alima nung lendong atalokba, alima nung tamajung atalokba jagi, Tsüngrem mali, Tsüngremi anebalu masür, Tsüngremi mebilemer ta mesayur ko. Sa ajagi tsükchir lir ta sayur. Aser ajagi asenok meimchir ya, temenen nisung ani ta sayur ya. Nisung kati tangar ka dak azük nung, Tsüngrem malia ta ashi nungbo pa jang tamaji aoaji. Tsüngremi züngangser yokba masü aoaji. Iba nisungbaji tenük meremba, ngasang atemba, mesüra bang, aina bong tamajung nisung ka asütsüji. Aji agi par tangar dak violence, tashiyim, azükbaji amshirji. Sa, it is not from God. Tsüngremi ne indang bilemtsür ja. Ano, Luk 12 tukong 30 nungjibo yamai shia lir, Luk 12 tukong 30 nung. Kotak nung aliba nübui ne tenüngdaktsü meteta lir ta asü. Hallelujah. Hallelujah. Tsüngremi ne tenüngdaktsü meteta lir ja. He knows your needs. Praise God. He already knew it. Sarasadem tesü ta shir masü aji sa na. Asangur kati, Tsüngremi sür bang, ajak meteta lir, kü tenüngdaktsü meteta lir bang, mapang indoka kechi süba ni pa dang ya explain sa azü ya. Sarasademji masü ngo dang ajungtsü to ta asüba na. No, no, no. Tsüngremi ajak meteta lir. Saka naji robot ka masü o. Na machine masü, shiruru masü, na nisung. Ne dak tangatetba ka lir, ne dak terajemba ka lir. Aser Tsüngremi ne dak nungi tamang aginer, tamang kü dak nungi aginer. Aser amanga pa dang meshia agizükba nungji Tsüngrem temeim asenoki meteter. Tsüngrem den tesendaktep nung asenok longjemshir. Hallelujah. That's why we have to pray. Ano nisung kari, Dimapur nung nisung kati kü dang ashia o. Ara sarasademba ya ni sembar no ta asü. Tsüngrem ya ai, tenarong taka ana ta asü. Aser aina noka sarasademba nano. Sarasademba yabo, meshi metsür dangji kanga aji malutsüla ya, aya, Tsüngrem, yamaji sani, ta dang na. Anungji ni pa na, na ya shiba ya shida no. Aja malua dang meshitsüba, sarasadema kar lir o. Aser ibaji, temenen nangzüka tatok meshiba. Ajibo arura meshitsü masütsü to. Temulung raksa pei temenen asoshi, Tsüngrem dang tatok meshibajibo, mepirang to na, aya, kioa, tatok ajang ne. Ni joko iba temenen mabenshitsü ao ya ta. Aji nai shitak shio. Saka ano ai, temenen arudokja sarasademba ka lir ao. Idangjibo, please. Wang. Please, please, agi towang, towang. Yamaji masü. Temenen arudoktsüdangjibo, ali ajema Yisu tenüng nung, o tejangja agi, ola tashi adoka, tsükchir temenenji arudokja sarasademra. Ano temenen karbo tenarong tajak lir. Deaf. They will cause deafness even on men to whom they enter. Item narong jakar temenenjibo tashi ja ayima arudoktsür. Ano tsükchir mapa tamajung, temenen mojing mapa tamajung, violence, ashi aoyaba, Yisu tenüng nung onoki arudoktsür, Yisu tenüng nung onoki raksatsür ta, yamaji ha sarasademra o ta asen, itu tu moi bhabina kora nai, etia pora bhabina koribi de. Sarasadema meshiba nungji ano Tsüngremi ne nem agütsütsü, ataloktsütsü, aser ajaki nai Tsüngrem temeimji tali metettsü na. You will know the love of God more deeper, more closer, more intimately. And that can build up your faith relationship with God. Nisung kati cycle ka amshiba angu ni ano, ya Dimapur nung ao Mokokchung masü. Cycle tetenzü bicycle na, motorbike masü, cycle aja. Asenok pa yagi anepdang ken, aonung ken ta meyur aja cycle ji. Aser ta, tashi anepa lur na, cycle ji dang tesüngmangtsü temerük. Aser kanga anepa lur pai. Tashi ni pa na ai, nai cycle ya kanga anepa lur ya ta asenok pai noktaker süjinji amer. Ya na, ni küm ana asem sarasadema Tsüngrem dang meshiba, Tsüngremi sayadin ya ka nung uncle ka ajanga metetba lir, kü nem agütsüba ya. Na seni sembong dang nüngdakdang cycle ka alizüner ya ni aji temulung nung kanga arur ta asüji, aya, ni jeba dang, ni Tsüngrem dang meshiba agütsüba asüba agi, ya Tsüngrem temoatsü ni ta ni kanga dang mera keta, kanga dang anepalo ni amshir ta asü. Are you with me? Ano Dimapur nungsa gari tajung ka ajasa aor litra anepalo masü amshiba ni angu. Aser pa gari lapokbaji teshinwang menemer na. Floor ajunga to biscuit to aserbo mersü ha litsüla mea koda. Litra ja care masür na. Ni masüngdang ako sa ni bilemer, cycle anepalo sangjagi agütsürji meteta lir ang to. Amen. Anungji pai aneba lur oji. Saka gari tajung amshizangjibo, iba gariji Tsüngremi moatsü, iba rongsenji Tsüngremi agütsü, aser ya Tsüngrem temoatsü ta mangatetba jagi pai aneba lu mazü oji. I hope you are with me tonight. Sorry, this afternoon. Lanurtem, Tsüngremi agütsüba metetba jagi asenoki jenjangji tali angateter ya. Value. Tsüngremi asenok yamaji anepba lua, pai asenok moatsür aji. Pai asenok indang bilemba jagi, asenokibo mebilemsür nung, pai Yisu Khrista alimai yok. Yisu yokang ta shinga sarasadem masü o ya. Aingertem ya masü, meimchir shinga sarasadem masü o. Sa Tsüngremi asenok indang nüngdakbaji, spiritual needs, forgiveness, deliverance, eternal life, restoration of relationship with God. He realized that. So he sent his own son, Jesus Christ, into the world, though we have never asked, because he cares for us. Asenokibo Tsüngrem indang mebilem, Tsüngrem mebushir nung, Tsüngrem yang na bilemba, kilang jamirji Tsüngremi bilemba agi ni bushi yoka ja. Amen. Nenok ya sentepia sa arua marua ni ya ko nung ashika to nisung ka counselor yok nung china sa oba. Tsüngremibo aji Tsüngrem nisungtemji pa bushi yokra waji. Tsüngrem o anga tanela tsülen temoatsü angutsü asoshi. Saka iba nisung jagibo Tsüngrem nungi ajentsü meranger na. Yangi ya Tsüngrem nungi jenshirtem ao na alitsü ko ya. Counselor den sarasademang ta sünung. Tokra. Na? Ajak tua shi nungbo ta tsübur ang do. Sentep yodi aruna, nenok tang, ni tang aru sa, chong, chong. Tsüngrem o yamai pela angar, sarasademdi ni, tenüng amoang ta asünung kar o, chance tajung azüra bozok ajentsü do. Tsüngrem nung ya ajentsü merangba na. Saka, Tsüngremibo asenok anepba lurji dang arishiji arishir ta. Tsüngrem ya tara o ya. Yonabo tzüyim tashi nung arishitsü di pai na. Aser angupok nung ya menepba do na Tsüngremi na. Yangji ang surrender asüja Yonabo. Chance ka koa tang aotsür ni joko Ninibi do kida. Tsüngremji second chance agütsüba Tsüngrem ang do. All right. Ta ser angu den to jembia agitejang. Anogo asem tejaklen ainger koda langka pangsem agi pongbanger ka miba do agitejang asüji anguja kanga timtemra litsü ko ya. Shiruru tapu tapu meya lir saka pang kenteta toksütsüba ang do na. Saka Yonaji yamaji Tsüngremi meshizüker angu dang nungi ano Ninibi sa yoka ja. Tsüngremji na, taochi temeim aria bilemba, na indang onsara, ka indang bilemtsüba jagi, pai mepir, pai bushir, pai arishir, pai jembir, aser pai jajen dang ajar. Saka, asenok taküm nung, life yabo limit ka lir o, mapang limit ka lir o. Mapang nungji melangzür bang, it will be late for you and for me. Don't be late comers to God. Tsüngrem dangi menua arurtem tesü ma no. Tezüngteben junga lidang, tashi ita lidang Tsüngrem nem agüjangma. Na nung aika tezüngteben junga tashi ita lidang, tebenjem mapang nung, alima jabu jari temenen nung taküm ajak, mapang ajak indoktsü, ani süta bilemsütrang. Agiang kiwa. Joko tejak nunga world map adok. Tashi ajak temer. Soru terbangsa ajak tema toker. Missionary aotsü o, Arunachali. Taruar kiwa ta Tsüngremibo agizüksa o sa nai motetsa o iba mapang nungjibo joko. Oda shia shi terben ya o mesüra bang missionary o meinyaktettsü to aji. Anungji na junga lidang, tashi ita lidang, in your good time, respond to God. Tanü ya marudanger kar wara litsü o ya. Special asüba agi. Special nung arurang do na. Sa kecha mali ya temulungjang dang shidak liru na. Tsüngremi yang arurangji do na. Aser ni meteta lir nung sentepia wara ika imya o nibo. Ne? We always justify our wrong decision, our wrong actions, even our sinful deeds, we justify. Ai, ni yibo ajemra osa alcoholic bo masü o. Je, pei sasa pei support asüba na. I'm just a casual drinker, ja. Social drinker ka dang aja, ni alcoholic, ni kechi süba rehab ya aotsüba. Kechi süba ni AA group nung atentsüba. Kechi süba counselor agi, ni junga lir ja. Ni ya kengkena jemra shi, don't worry, ta dang aja. Guarantee jibo agütsür ji to na. Sa joko maji mermer ta. Lerberji social drinker agi tasünga o. Parnok imaji dang ajima o. Cemetery ji casual drinker agi tasünga o. Parnok idang ajima o. Imaji dang. Ano tesüngmangtsükaji, yi jemeri, medemer mapang matongdang, yi jemsü ta asüba to, ja pa temulung sharanga mi noktsütsü, adoker ajemtsü ta. Nisung ka tanela nung samaba jenjangbaji, tapang agi shitettsü mao aja. We are so foolish. We are so naive. Yi ajemba agi tebenjem mapang nung asa ta jepteba temulung shiranger. Külem party bor ka asüji tajemer yang aputsü aser dang, tajemertem yang. Apuloker, ya indoktsür, adoka pa ano jemdar jiji. Karibo, yak tarutsü. Pai asübaji, meshisadanger dang ashi, molumi nung taküm ta piyonga rongtsübaji, pai mebilemdanger dang ashi, it is horrible. It is terrible things to enter into the hell, to be there forever and ever. Nenoki Dimapur maluner aru na tang ya. Molumi ya bilemdang ama. Mokokchung alir Dimapur maluner aru tang ya. Aiben nenok dang asüngdang ya, kotasa lir ta. Imai dang lir de. Alibajibo kasa dang ado, koda litsü to na. Hot ta zülur nüzü ma ji to. Are you with me? Saka, Dimapur dak nungjagi taliasa bilemdang ama. Think about the hell also. Jesus said, worms never dies from the body in hell. Fire never quench. There will be gnashing of teeth and crying day and night forever and ever. Nisung kar kala sayar to na tebu milir ano kechi agi shiteptsü ta. Tebu shiteptsü tetenzü ashiba anguba jagi tebangji yamaji araksa tamajemtsü asürba waji tebu shitepba temaitsü kechi anguba ayangba ashiba saina waji. Tongtibangsa teburtem tashi ya shidang tebu shiteper aru na. Ta. Tashi asütsü aji, Yisui shidarji shidak asütsü aser. You should think about this also because he loves us, he cares for us. Ano nisung karibo, sarbang pai meimer, sarbang pai asenok yamaji anepa lur sarbang, kechiba molomiji yanglu. Why? Why hell? Na? Molomijibo mojing asoshi yanglu, demons asoshi. Sa shirnoki mojing tashi anga temenen nung lidi aser Yisu magizüki, parnoka shilem magizüja. Ano lanur aikati pei temenen ya admit masür ya. Adam nungi mezüng temenen arubaji admit masür. Dimapur nung awa ano asangur ka tesüngmangtsü aina doka kü dang ya nir to. Uncle, tesüngmangtsü question asüngdang aru nung melangtsü teter aser pa ya joko rasar ta asü. Koda asüji ta arung. Aser mener ministry nung. Koda asü ta asü nung. I have some questions. Kechi ta asü nung. Number one. Adam kena kechi connection pa indang temenen kü nem agütsü ta asü. I think he is a very serious thinker. Young people are perhaps like that, you know. Number two, majitsüba süngjang kechiba Tsüngremi yanglu. Number 3, sangjang kaji nung mulumi yoktsüba. Par medemtsür jagi trust water ya ba. Olop to tanda koribi ta. Nai shita asüngdangogo. I'm glad you asked me this. Mena, ne, tzü tera jemang ha. Ta asü. Nai ashibaji shitak dang aji. Saka nai na, Tsüngrem sentongbaji, whole perspective ajak nungi nai merepang danga aji. Tsüngremi Adam aser Eve ji temeshi, temerük, tasüngtet, temenen maket, teti alitsüba yangluogo. Aser par chirtemja, yamaji dang tena mesükba nung, temeshi, temerük, tasüngtet, teti alitsüba Tsüngremi yanglua ja. Is that? Na sünung paji. Tabu asür ya sa, I know he's not convinced. Second, kechiba majitsüba sangjang nung yanglu ta asübaji nai shitak shiogo. Tsüngremi ajak chiang saka ya dang teji ta asübaji kechiba ashir nai tanga perspective nungi merepanga aji. Tsüngremi kotak nungi arizüka yokba tsükchir ka meteta lir, temenen mojing. Aser Tsüngremi yangluba rongnung nisungji Tsüngrem den relationship tesendaktep Tsüngrem chir ama yangluji mojingi arua, nisungji ashioktsütsü, anizüka aotsü, mojingi inyaktsü Tsüngremi meteta lir. Anungji Tsüngremi Adam o Eve na kümzüktsü asoshi, Tsüngremi ajak ya chiang yang teji ta mark sütsüba oaji. Shitakba mojing to ya asüngdang südi. Langbo shir mashi majitsüba. Shir di ta. Kechi ta sünung, ya teji ta shia he. Kechi ya sütsü, chir bang asütsü, masütsü. Chiang ta dang asü to na, tanga tebu mashia o, majitsüba dang chiang ta asü to. I chir, tawa nema agütsü südi. Sangjang ajiba jagi Tsüngremi nisungji temenen kümtsü masü, mulumi yoktsü ashi masü, saka Tsüngrem pangdak, Tsüngrem authority, Tsüngrem o tenati reject asü. Aser tenati mojing o ang anga, aser Tsüngrem oji reject toktsü. Tsüngrem authority, Tsüngrem o, Tsüngremer temeim oji tenati reject asü. Anungji ang Tsüngremi nisungji temenen nung samaba jenjang ka nungji toksa oaji. Saka Tsüngremi asenokji mesamadaktsünüba agi Yisu Khristaji asenok kümzüktsüba alimai yoka ya. Ta asünung paji hao, ta bo asü, saka ta asü ano. Ni ya cocktail family nungi arua ta asü, cocktail. Kübuji tanga yimsü amanger, kütsüji Christian a. Aser ni kübu kütsü naji reprangdang nung, kübui onokshi par yimsü nung aketba sarasadema südaktsür, par yimsü indang kaketa züngdaktsür. Kütsüibo sarasademba ni mangashi, kütsüi sentep POD ta aser ni anir aoba ni mebilemtetra ta asü. Anungji ni kübu ya mangba yimsü yang shitak ama to bilemra, kütsü Christian, la ya mangba Christian ba yang taya sütsü ama bilemra ta asü. Anungji, o, nai kanga aibelen o. Nai Christian, koba shitak, koba tai, tangar ka taküm reprangdanger nai judge asütsü mao. Nütsüji Khrista makara, sarasadema masütsü, sentepia maotsü pa, sali ajitsü, pa kengkembo pira ajemtsü, ajemra, majemra, ajemra ta asü. Nübuji kanga religious nisung sarbang, tai Tsüngrem sür nung, pai kanga dang puja inyaktsü, pai temple ya niaotsü, aser pai sarasadema südaktsütsü, aser pai yimsü mapa ajak inyaktsü. Saka pai taküm nung shitakba Tsüngrem temeimjibo pai meteta mali aoaji. Anungji nai shitak tiyazüji tangar taküm reprangdanger nai judge tesü. Nai dang ochiji metettsüla, nai dang Yisu temeimji metet nung, nai angatettsü. Shall we pray? Ta sür sarasadema o. Lanur aikati, Tsüngremi mulumi, Tsüngremi teti merenshitsüba, Tsüngremi teti tesamadagi, Khrista magizükertem, Yisu dangi maru liasürtem yoktsübaji, parnoki aji, they don't accept. But I would like to tell you, what Bible says is always right. Your thoughts, your thinking, if it doesn't come in the line of the scripture, you need to get rid of that. Ayirtem, asangurtem, Tsüngrem taochi tulu ao, Tsüngremi asenok anebalur. Now, my last question is, do you you care for yourself? If God cares for you, do you also care for you? Na ya na anebalur sü, anebalur masü? Tsüngremi na yamaji anebalur bang, na ya ne tanela, ne takümji anebalur sü masü? Please. Lai zünga sarasadema tanela tsülenja na temulung agütsür sü magütsür? Christian fellowship, sentep senji nunga temulung agüja care sa na arur marur? It is activities of how we care. Tsüngremi yamaji anebalur bang na ya ne shi temangja, Tsüngrem tenla agi ama meshiteta, asüngteta, temenen aji ajemba tamajung ajak nungi wazüka yur sü mayur? Aiben asenoki jashidang, I don't care ta jembir südi, ya melenshang ma karbo. Tangbo aji tejembi. Tawaktsü atua jashidanga, I should care ta dang sang ma no. I don't care ji tatok ma no. Ano nisung karbo, pei sasabo pei care masü sür nung tangar dangbo take care tabo shiba ta shia o. Na? Iyagi jemsüter taser hospital nung selena dur, pa semdang yarur dangbo taodang, take care. Pabo taser ta. Do you care for yourself? Hallelujah. Na fail asa ta ser chi mejunga tazü ma no. Na figure maintain asütsü mechi nung fasting tagi ma no. Abuse tesü ma no. Mobile reprang na aonung social media unnecessary games saya tesü tonga amai mao tazü ma no. Lanurtem timetable nung joko morning ya mali ao. Aika. Kongsa mar to. Devotional nunga sentepi marur ya lanur aika. Yang ya kumar. Na arur marur tanep to. Aser aji kechiba? Lanur aikati anepdang saktsü idea sa mishir ya. Idea agi na mesaktettsü. Na kodang mejanger, aji ken bushidang ma. What time do you sleep? 1 baje ata? 2 baje ata? Anbo joko sakang ta kongdar joko ta. 3 baji nung ibo ner tsüraburbo joko metsü meshia saksa waji saksüba. Na ano mamejang ta. Then how can you wake up in the morning? Do you care for yourself? Are you with me, lanurtem? Medical aspect aika lir ako, aonung sleep deprive asüba, amai mao kazüba nungji na, I have no time to explain saka, doctor temi ashiba agi, anep aonung 11 baji nungi anepdang 3 baji ta ji nung ya, asenok liver ya na, detoxify. Asenok liver nung, anungdang chiyongba toxin ajak bendena aliba do, azü ya 75% bo liver nungji jama ser, liver ya waka temesen. Yangji toxin, poison aliba ajak to, temang nungi odakja, liver ji mapa inyaker asüja, aonung 11 baji nung ya anepdang 3 na. Shirnok aonung 11 ta shi nungji amai mao ano snack ji agütsür, liver mapa inyaktsü mapang mali ao aji. Oda oda anepdang parnok tejak war saksü. Aserbo oda oda class nunga anena mentsü, aserbo oda oda liver tashida adoksa do na. Digestion problem adoksa ta. Don't be too smart. Are you with me? Kar dang ashirba ya nenok dang masü. TV nung arbartem. Do you care for yourself? Please. Tsüngremi yamaji anebalur bang na ya na anebalutsür südi. Tila teri nung jashir na yi jema tesünema no, please don't do that. Nai na anebalu mesüra, tangari anebaluba jagibo na teyari mangutsü ako. No care is enough unless you care for yourself. Tsürabur ya anebaluba, tangari sayusengiba, aser lenmang tajung sayutetba ajakji, nai na anebalu mesüra ama joa ja. At the end, do you care God? Do you care God if He cares for you? Tsüngremji nüngdak ali masü, medok meperi aka masü, saka na ya Tsüngrem bilemteter asü mabilemteter? Ne mapa nung, ajiba nung, inyakba nung, message yokba nungji Tsüngrem bilemtetang ma no? Kechi message ya yokteper? Do you care God if He cares for you? Lanurtem, nai kodang Tsüngrem bilemtetir, Nai kodang Tsüngrem temeimji shisadangdir, ne mapa ajak nung nai Tsüngrem ya agizüktettsü, Tsüngrem pelatsü, Tsüngrem mapelatsü ta asüngdanga inyakdir, relationship nunga, aji ajemba nunga, moral nunga, Tsüngrem temeim care tali ano nai ajangshitsü. Tsüngremi anepaloka, nai na anepalo mesüra, nai Tsüngrem indangji mebilemra, I'm sorry. It will not be sufficient for you. Let's close with prayer. Sarasademdi ni.